АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьаялъ бицунеб буго, цо къоялъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рузманалда гӀадамазе хутӀба гьабулаго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цо чанго чи вихьанила жал рузманалде рачӀун, рукъалъул ишазулъ ретӀунеб парталги ретӀун. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абунила: «Ма гӀала ахӀадикум ин важада сагӀатан ан яттахиза савбайни ли жумгӀатигьи сива савбай мигьнатигьи». Нужее щиб къварилъи бугеб, нужеда кӀоларищ, нужер ресги батанани, рузманалъе хасаб партал букӀинабизе, рукъалъул ишазулъ ретӀунеб парталги ретӀун рузманалде рачӀинчӀого абун. ХӀадис бицараб буго Ибну Мажагьица. Рузманалде унелъул бищун берцинаб, багьа тӀадегӀанаб, хирияб, рес букӀун тун хъахӀаб кьералъул партал ретӀин аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат буго. РачӀа гьеб суннат цӀунизе. ЖумагӀ мубарак, хириял бусурбаби!